Mega, daj to opet! Evo ga više, idem se napit. Jebote, ko se u vodu posra, što je ovo? Moram otići vid kod straža što je sa ovom vodom. Puto, imamo problem! Neko se u vodu posra! Pa nismo mi Afrika da nemamo vode. Točno tako, idemo odmah do straže riješiti ovaj problem. Nanu jebati. I tako su se naša dva junaka zaputila prema straži, ne znajući što će ih čekati na putu do tamo. Puto, doćemo samo za 30 minuta. Ej, boga roginoga, ko mi je draču naput stavlja! Jao! Izgleda jako interesantno, Zampa. Zamka! I jao! Morat ćemo nastaviti s oprezom. Jao! Ko je oko debilan da kamenja po cesti ostavlja? Zamka neka! Si živ? Je, nastavljamo dalje. Jo, puto vidi fora mača! Ti jarca, sad ću vam obukti sve s ovim. To pusti, reći da je ono niski stano djeto. Jalačka, vidi ovo, ko je ovo takve, ko je ovo da stavlja? Kao meni, nekome su ispale Yu-Gi-Oh karte. Ej, boga rodino. Ali srećom, ja sam lokalni Yu-Gi-Oh majstor, ima da ih tuče ko konzervu gljiva. Čitate! Ova ruka je čisto sranje, jao! Moram se praviti ko da se nešto dobro dobija. Stavljam kartu u obranu. Osim mog debelog! Njegov efekat je da uništi jedno čudovište. Biram pasa zombi! Au, steroidos! Steroidos se uništi nakon jednog kruga. Mračni ninja uništi je! Uništi putaš bureka! Nema više bureka u Bosnoj! Ti boga, ali me ona je natuka. Imam ideju, Buto. Biram, pucaj steroidosa da nas lancira do straže! Toliko sam se agropita da nisam studlo. Ha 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 ha, kačo mane upalo si u moju hamku, sad su ti jebati mater. Ruke u pismajnu ne posradima da ti probusim novo dupe. Kačo maneli! Jao, jao! Završi hitat. Kaže što se kače meno, sad je sve moram i tebe. Ne danas! Fuck! Ide novi! Daj maču. Ovo je bio svoj, pa je ponovio strašno.
pije voda posrana, kupite smart vat. Jebate smart Ja sam mora tuć se sa steroidima, tuć se priko kamenja, upast u zamku za Medvinu i biti izrešetan iz rafala svetske tehnologije. Ja, daj bi saznao da je ovaj debil sve to isplanira kako bi ja kupovao smart water. Jebek ti, majko! Sad moram popraviti vodu. Baš imam ovu vodu od barbarijanskog kraja. Oj, on je debil tamo stara u cisternu.